Sèngkat carèta, è kaadâ' ghu'ung Jordan èajhâk bân Karina kaangghuy nyèndhemmè Doni. Doni rèya sapopona Jordan kana', sè ternyata Doni neng arè jiyâ teppa'na selingkuh bân rèng binè' laèn. Saamponna ajhâlân bân selingkuhna, tiba-tiba Doni entar dâ' romana Karina sabiyasa enga' orèng ta' andi' dhusa. Padahal Karina la tao bahwa Doni rèya aselingkuh. Akhèrra perdebatan pun kadhâddhiyân, sampè'-sampè' Karina nyèngghâ dâri romana. Sè ternyata Karina entar dâ' romana Jordan kaangghuy acurhat. Tapè è tengnga perbincangan, è tengnga dhâ-kandhâ jiyâ, ternyata Jordan ollè telpon dâri Sisi. Akhèrra Jordan pun amèt entar kalowar roma kaangghuy ngangka' telponna. Ternyata è dinna' Karina rèya cemburu amarghâ Jordan lebbi mèlè ngangka' telponna Sisi daripada ngèdingngaghi curhaddhâ. Padahal baru kennal, baru ketemmo ta' abit, tapè ternyata Karina ampon jatuh cinta dâ' Jordan. È sèttong arè, Jordan ngajhâk Karina kaangghuy alân-jhâlân è seddhi'na romana, sampè'-sampè' Karina rèya kalessowan. Karina mènta ghândhung kana', tapè Jordan ta' ghellem. Sè ternyata neng arè jiyâ Jordan rèya ngajhâk Karina kaangghuy entar dâ' air terjun. Saamponna dâpa' neng air terjun, Karina pun langsung mandi bân ngajhâk Jordan kaangghuy mandi abhâreng. Tapè ketika Jordan la mandiyâ kèya, tiba-tiba Jordan ollè telpon dâri Sisi. Akhèrra Jordan pun burung sè mandiyâ bâli entar langsung ngangka' telponna Sisi. Karina pun sajân cemburu, sajân peggel.